Hello, vlogginnut tikilluaritsi. Siullerpaaq sanavara naluara nipaa ajunnginnersoq imaluunniit qanoq innerunersoq. Una siunniussimavara vloggiliariniarlugu, Facebookimi vloggeqarama. Arninnguaq Tvinimik atilik. Taava una ikkussuisarniarninnut siunertaavoq illarnartuutikka, misigisat eqqumiitsut, oqaluasaarnerit, iganinni, ulluinnarni sulerisarnikka tamaavisa allaginngitsorpassuit ikkussuuttarusukkakkit. Misilikkusuummersimavara YouTubemut ikkutereeraangakkit, taava aatsaat uanga vlogginnut Facebookimut, vlogginnut Facebookimut ikkuttalerusullugit. Nutaajusupilussuuvunga taamatut filmiliuinnarlunga, livernanga isiginnaartoqanngitsoq taamatut aatsaavissuaq misilippara. Naluara iluatsikkumaarnersoq, naluara oqaasissaaruttarumaarnerlunga. Piffissaq takutikkumaarpaa. Kisianni oqaluttuuttarumaarpassi assigiinngitsorpassuarnik. Aamma pulaartoqartarusussinnaavunga soorlu isersimaaqateqarujoorninni oqaluasaarujoorlunga. Ullormut sulerinigut ilaanni nipitaqanngitsumik aamma ullormut inuunera ila oqaluppallaanngikkaluarlunga immaqa nipilersuuteqarnerusumik takullattaaginnarsinnaavarsinga sulerinersunga iganinni, ullaakkut iterninni, meeqqanukaassininni, sulininni, taavalu massakkut suliara, immaqa suliara takutilaarsinnaavara sunaanersoq. Nammineerlusi vloggimi malernaasalereersimagussi takusinnaalerumaarparsi. Oh my god. Una atuagaq. Atuagaq taanna saqqummerpat nammineerlusi pisiarerusulissagussiuk, attavigiinnariaavarsinga linki ikkukkumaarpara, pisiarineqarsinnaalerpat linkia ikkuteriarlugu, arlaannut tooriaannanngorumaarpara. Facebookinni malernaavigerusukkussinga Arninnguaq Tvini alakkaannarsinnaavarsi, tassani livertarpunga illarnartulikkersaarujoorlunga, oqaluasaarujoorlunga, assigiinngitsorpassuit tassani sammisinnaasarpakka. Immaqa naluara ilisaritissanerlunga kisianni uanga Arninnguamik ateqarpunga. 40 tungaanut ingerlarujoorpunga, 25 uninnikuugaluarlunga 40 tungaanut ingerlarujoorpunga. Assa. Namminersortuuvunga, suliffigivara taanna. Taava saniatigut aamma suliffeqarpunga, taassumalu saniatigut ilinniartuullunga. Ilinniagara Coach Live-imi ateqarpoq, tassa misigissutsip tungaatigut ilinniarfiuvoq taanna. Taamaammat suliffittut arlaalluunniit atornissaanut massakkut suli siunniussaqannginnama takorluugaqanngilanga, ingerlatiinnarpara uanga imminut aallaavigalugu. Sulinerma saniatigut. Taava massakkut una atuagaq suliareriarakku annerusumik taanna fokuseerertupilussuuara, meeqqanukaassereeraangama sammerujoortarpara. Ullut una ilisaritinnerummat, imaat, ilisaritinnerinnaasussaammat. Oqaluasaarfigivallaarnagu kinaanera uanga oqaluttuarilaarusuppara ilaa, kinaana Arnannguaq. Sooruna Tvini. Sooruna taama atseriga. Peqqutigivaa, uanga meeraallungali nuannaarneq, illarneq, ataatsimoorneq, ikioqatigiinneq, asanninneq, tamaavimmik ataqatigiissumik misigissallugu uanga nuannarisuugakkit. Timinni manngertisimassallunga imaluunniit assigiinngitsunik imminut nukissaagassallunga. Nuannarinngitsorujussuuara, ila kialuunniit nuannarinngilaa, kisianni inuppassuusugut tigussallugu oqitsuaraararsuarmik tigusinnaasarparput. Ullut ilaanni una vloggi aallartinnialerakku tigunngitsoorikkaakkua. Imminut asanissamut kortit aallaqqaasiutigisarumaarpakka. Taakkua aallaqqaasiutigisassavakka ima. ullormut tusartilaarnissaat positivinik imaluunniit nuannersunik assigiinngitsunik tusarusutatsinnik imaqartarmata taakkua aallaqqaasiutigisassavakka. Assigiinngitsorpassuarnik ingerlariaaseqarnissara oqaatigereeriarakku unikaallattooriasaarpoq. Neriuppunga ajunngitsoq. Neriuppunga aamma nipaa ajunngitsoq. Ullormut nueqqikkumaarpunga unnummut. Taava tassani imminut asanissami ilinniarnermi kortit atortarumaarpagut. Vakka. Oqareernitsunguinniaqqaalaassavara isiginnaartoqarnanga. Soorunami ikkutereerukku isiginnaarumaarparsi kisianni massakkut sananerani misigivunga kisimiillunga oqaluttuassakka, imatut suliareqqissaagaanngillat, tulleriiaagaanngillat, nuinnartarumaarpunga, isumassarseriaraangama qanoq ilillunga, qanoq ilillunga pinerpoq eqqarsaatersuuteqaleraangama nuisarumaarpunga. Uanga meeraanikuuvunga Sisimiuni. Inunngorpunga, Sisimiuni inunngorpunga angajoqqaakka najortigalugit. Tallimanik qatannguteqarpunga. Angajulliup tulleraanga. Sisimiuni peroriartorpugut. Anaanaga Itilliminngaanniit siua pinngortuusimavoq. Taavalu ataataga Qullissaninngaanniit nunasisuulluni Sisimiunut. Taamaammat arlaatigut tusaasinnaasassitut vatavataaleruма imaluunniit rujorujorujussuarlunga imaluunniit ussersorujussualeraangama taanna ilisarnaatigiinnarpasippara sumiussusinniimaanngitsoq. Aamma malunnartorujorujussuarmik ilaanni iterma tikeriasaarsinnaasarumaarpara Sisimiormiorpallarujussuarsinnaasarpunga ilaanni misiginnartarpunga nalinginnaasumik Sisimiormiuullunga. Taava kisianni ilaanneqaleriasaartarama takananerusoq tassa Sisimiormiorpallarujussuarsinnaalluta, Sisimiormiorpalukkaluaqaanga suli sunaluara nassuiarsinnaanerlugu. Ilaanni vatavataartarumaarpunga rujorujussuartarumaarlungalu. Yes. Una siulliimmiussara imaqarpallaanngeriarmat. Nipilersuutitaqalaarumaarpoq naajartornerani, ilaquttakka takulaarniassagassigit kiakkuunersut. Taavalu una naariarpat nipilersuummik, nipilersuummik qalleqqalluni ulluinnarni takulaarumaarparsi, tassanilu oqalunnavianngilanga kisianni takutilaaginnartarumaarpara ilassilaaginnarlunga, takutilaaginnarlugit sulerinerlunga soorlu taamatut. Taamaammat nipilersuutit eqqissisimasut aalajangiunnikuuakka nipilersuutaajumaartut. Taava ulluinnannut tikilluaritsi, isiginnaarluarisi. Atuagaq. Arnannguup silarsuaani illarnartoqarpoq. Saqqummernikuuvoq. Taanna 299-eqarpoq. Quppernerillu hunnorujoqqissaat imarivai. Taakkua imarisai assigiinngitsut kapital 14-iupput. Taava kapital 15-i naggasiut. Taanna assiinnaapput. Assit kisimi iluaniipput. Tassa. Taava uuma imarivai illarnartut. kalassinerit, paquminartut. Assigiinngitsorpassuit aamma meeraaninni eqqaamasakka aamma ilanngunnikuuakka. Uangaannaanngilarlu aamma misigisakka eqqartorikka uani. Taamaammat uaniittunik uaniipput tamarmik paasissutissat paasisaqarnerorusukkussi, pisiarerusukkussiullu attavigisinnaavarsinga. Massakkumiuallartoq Facebookikkuinnaq ingerlavoq, kisianni hjemmesideera bloggi suliarerujoorpara. Peqqutigalugu aamma allanik suliaqarama. Taava takutilaarniarpara pisisut. Uku taama nungunnikuupput, taamaammat inuttaqarput. Spritzernikuuvunga ernumaniaqinasi. Taava massakkut poortulaassavarput akitsip pissaa. Allalaariarlugu. Akit. Tada! Taava taanna pooriaannanngorpoq. Uuma iluat. Umalu. Taava uku sanaqqissaarniaraluarakkit, limmeqartinniaraluarakkit ukua. Taava pistilernikuusakka allat tikinngitsooramik utaqqitinnerorusunnagillu pisinikut siulliit. Taamaammat plasterinik taassavagut imaluunniit nipputsittakka suli tikinnginnamik. Nassaassarsiullammaariarama uuminnga nipitippakka. Bare for at beskytte bogen. Uuma iluaniippoq atuagaq. Aajuna allagartaa paasissutissaq. Ernumaniaqinasi atsioreernikuuakka iluani. Taamaammat pisisimagussi. Iluani atsioreernikuuakka atuakka iluani atisi. Så, taamaalilluta takutilaarpara qanoq suliaqarujoornerlunga ullumikkut. Tulleriiaarlugit tigoorarujoorpakka. Håndsprittillattaarujoorpunga saniatigut, coronasituation, det ved jeg ikke. Immaqa nalinginnaasunngortoorsimagami, naluara. Kisianni suliarerujoorpakka. Una YouTubemi ikkutassaq ikkunnaviannikuuara, tulleriiaarnissaat nalulipajaarnikuugakkit, immiussaq ullut allat immiussaq, aatsaannguaq takusarsi ullut allat immiussaavoq. Taava una ullumikkut immiussaraangat ullut allat immiussaavoq. Taava assit allat ikkunnikuusakka aamma ullut allat immiussaapput. Taamaammat susaarnaveeqquserniarlusi una naappat video oqaluttuartunga aallartissaaq illarnartulersaalaartunga. Susaannginniassaasi ila. Taamaammat tusarnaarluarisi. Siulleq kingullerlu. Taamanikkununa ikinngutiga qimussertartuugami arnaq pikkorissorujorujussuaq assut uanga torragersuartaak. Taava ilasereriasaarpaanga qimussimut. Taavalu qimussernikuunanga tassa qimmiaraataaginnartussaavugut qimmip akornanni. Taava tassa qamutini issiaannartussaallunga soorlu status takorluuinnassavarsi issiarujuinnarlunga tassa asulisakaluutaarujoorlunga. Misilinnikuuarami kisianni. Taava qimusserujoorluta aggerujuuleriataa tassa ingerlarujoorpugut ajornaqaarlu aqutsisoq pikkorinnermik. Pikkorissupilussuugami. Taava ingerlarujuinnarpugut tassa uangami aamma tatiginermik. Taava aggileriinnarami qimussikasiit. Taakanngaanniit takusinnaallugit aggerujoortut. Naa saarfaarsuaq aamma aquuteqanngitsut. They don't have a look, this one to her, to this dog. Taava ingerlalerput taakkua tungiinnaavitsinnut. Taanna uagut ila ingerlatsisorput fjernbetjeningeqarami qimmiminut. Taavalu taanna aggertoq soqarpasigani imaannarlu: Wee, wee, suimut! Wee, suimut! We have! Taavalu taakku tungiinnaavitsinnut ingerlallutik. Taava tassa taakkumi tungiinnaavitsinnut ingerlasut. Aporatta tassalu silaannakkoorluta totalt skaderlutik qimussit. Soorunami sequmivaataanngillat kisianni soorunami silaannakkuuataarluta. Nunamut tuinnaavillunga massikkama. Assut annilaaqqasorujussuullunga taava taanna arnaq qimussartitsisarpoq assut qimminnguit oqiginnarlugit. Ima, igittaaramigit taanna inuttaa imaattorniarlugu. Suannganniaqalugulu uanga tunuani imaallunga, where is your remote? We have a remote.